Үтөкүнүнөн эфирге саха сере информационный бери күнүскү тахарыта студияга Татьяна Филиппова. Бучаска. Жокускай корака бир келим жугурна диспетчерскай сууспехинен бейди ыттыра тутар кийин арылынна. Намалоктоого түйкүндөр угайларга кирен агы сүйсөттү 14 тыгынча солкубайын уордарда. Баянны искусствону сиңарачилерге мене ханлас баянистра ден республикага бастыкы кинеге бешайттенне. Бастыкы вице-премьер Дмитрий Садовников Жакускайга хомолтолоокту колоктон туурабыт жактар чугас жанугар кутурганын тиретте. Санаттакка аз бүткөн Жакускайга ипподром тагары биен үс астаг жактарга өтүөрө саба түгөн сорума сооланна. Местетигер силестийлер комитети специалисттере үлелетилер бери-берки ыттылар. Кин коракка ыттар жоңго түйүлөрө Кыргызстанда белетинер түбөлтө. Вице-премьер бейди ыттары тутууга көрүүгө ветеринария салалтата. Онна департамент болгомдону уруктага ден белетир. Этенине бары түмсүлөктү кылгас кемигер ыттары кора тулусаларга суу коңорго толкуйдуктак билдиде. Этиханада бул корот бластары хомуюк ен төхөдөн эрдек келбетсе этилер дүлөрүнөн жондор ырларын ите территорияга ыттар тутууларга тутаандарга үлөнү күзгө патаган белетибит. Ондон бул департамент ветеринария республики эми бокон Районнарга кура территориялар хайдуле үлелиген эми шуйду контрол абадаган бедити бит. Онда бидигин итини бартын ынлан туран бейи бу куракка ыты тутар бригадалар элбилдерин элдик бит. Онда күскүлү жилдер. Ити жагар бейи курат булаган правительство түтөн поддержкалык бит. Онда ити үлени күстатык ытыргар тагүлелейк бит. Жакускай коракка бир келим жугурунай диспетчерскай служба ихинен бейди ыттары тутар кийин арылынна. Манна нэхлэйне ыттар ханан сылжаларын тылдын сөп. Этенне ватсапка адыргы ыян туран хартыскай видео ыттар чат-бот арыйдылар. Аспыт суккага Жакускайга бейди сылжар 35 ыты туппыттыра. Оттон бүгүн хасырда эби 11 бригадини тахардылар. Онон бүкемге Жакускайга 30 кихитен турар 15 белок ыттары тутууга үлелир. Намалоктоого түйкүндөр угайларга кирен агы сүйсөттү 14 тыгынча солкубайын мелиппит. Ночоттоо кихи албыннаппытын билен намнагы из жала органдарга үңсүү түхөрбит. Сотрудниктар тутатына сухал көрдүрүлени ыйтан буруйдаак кихини туттулар. Сихили Нюрген Романова билисте. Намалоктоого харчыгы ыктарын бир интернет рекламага карага хатаммыт, интерехирген подпискаламмыт, бастан итагайы соогун сахалы отзыв элбек болан кыржыктаммыт, инне гынан недели курдук кетен көрөн баран төрөбүт тылынан суруйсан барбыт, же онтон сагаламмыт масыйниктер төлөпүүнүнөн сүйлүктээхиннере. Харчыгын элбек бырыгына тахарарга курьер уйдур брокерге көхөрөбүт диен аны атын кихилин быстала соок суруйсуу сагаламмыт. Эмсагалаачы масыйниктер ыйтар бийттен бир түхүмөктерин толорон бөдөң суумалары ыйталорбут. Ыл ете карчыта соогун үрдүнөн түөкүттери итегайен аймактарыттан доготторуттан коллегаларыттан ийес көрдөөн сорокторунан кредит ыллаттаран уопсая масыйниктарга агы сүйсөттү 14 тыгынча солкубайы ыйыппыт. Бу тухары кимехаде эппекке кистээн оңоросылжыбыт. Бүтөр уугар үөрүлөк сонунун туһунан кергенигер кепсээн албыңы кирбитин өйө баалыбытын же өйдөөбүт. Тутатына намнагы из жала органыгар тыллаабыттар. Намнагы из жала органдарын оперативный өлөөттеринен Санкт-Петербург коракка буюзуна чыгып көхүнө мына саха хирге билген агалылан следственный мероприятие бара турар. Кихит кайылына ушул болуп толору төлөмүнө кихит билген уголовный кодекс 129 статьятынын мошенничество преступлениянын изоляторго кайылансыдыр. Ити курду кини жолугар буруйдан ачы тутулулан уорулдубут карчы төнүнүнө дистанционный ооруяктар анал приложениен өңү эмсегалаачы телефонун төхө карчы кийлерин таксарын көрө кетии олорбуттар. Ол курдук өйө баалан бел избирбанктан эриен серепиттерин да үрдүнөн ылынматах. Бу барыта аахан билигин саңа жылы ийэхэ күйө суок көрсөрүттөн эмсегалаачы из жала органын үлэхеттеригер мактанар. Махаммахта бүндөрдөн эри укурду күлөлөрө тахарылаак болдум теген дорогой сырыттаннар муну баддалар этиинете маннык онлайн түрген катчыга түрген катчыңырууга кирен бербек кетигер.
Болбут быхыга майгыга селестие баратурар. Юрген Арманова, Иннокетик Рашаткин, Саха Тревединете, Намулуха. А ханерер сылустата республикага саңа коронавирус инфекциятыгар барата 715 тыхынча 904 кехи сутулунна. Кинилертен сүрбе бірігіна оғаймақ. Илджыбыт кехи 96 бірігіна вакцинаны ылбатақ. Белінгі тұрғынан балығаларға ғырахан тұруптақ 610 кехи сытар. Реанимация деленетігар брастар 12 кехи олығын тұғығар тұрулағалар. Бұтығынан сылы түміктүр бүгінгі брифинге суғалышта апсалаячытын солбуяр Ольга Балаткин білгенерді. Сегодня необходимо обратить внимание на два момента, которые нас ждут в текущем 2022 году. Они прежде всего связаны с тем, что, соответственно, значит, новый штамм коронавируса уже на настоящий момент начинает появляться и в Российской Федерации. Он, для него характерно соответствующее более быстрое распространение заболевания. Поэтому все сегодня учреждения здравоохранения, управления службы Роспотребнадзора приведены в режим, значит, повышенной готовности. Салғы атын солуңға кейдеққа. Россия школа өрінәйтшілерін күхінгі сынялаңа тоқсыню 16 күнігердері болуын сөп. Маннық бахарыны Госдума депутата Яна Лантратова, өрәқ министерін солбиячы Сергей Кравцов көрүйтігір ұтта. Маннықа өрәқ бұланыттан қалбат тұхығар парламентаридар каникулу атын күнлер соттырғар ұхатарға әтейіні келдерділер. Онтан Роспотребнадзор салаячыта Анна Попова, брағаниктер кәне дойдуға эпид балығыня омикронтан сылтан ұстығырон сөбін ұйыр. Усалданнағы кин балыға техническай базата тұпсар. Ол күрдің бүкіннерге көхі сылджан медицина көметін оңырар улахан техниканы лылар. Улахан масынаны рақ бөгелектерге сүрдіоқтері. Көхі сылджар медицина комплексін оңғыта қайдағы бұтығынан келер сюжетка. Батчалақ улахан техника кейдбетігер кен гараж көрі түгер. Аттығыр тұрар көлелер, атчан, күтчан, аңарғырда тейбет күрдік болан көстелдер. Басынаға кивилие суақ кейдерге санаммақ кындағыны. Ол онлық үрдік. Онтан ихигер үс қостоқ, кейі қолкутық сылджар. Бейдігер гинекологический көме оғылуғам. Икейгер ғырығақ садырагар күшетка тардылы бұд. Онтон кейдет күтті әмчеттер қостырым. Онны анығы медицинский теріл ара ағабар. Дәлі адағаны көзі сылджар поликлиника дияқтыр әдуі. Кислород бутыл мәрейдер, онна анализатор прави портативный биохимический глюкометр. Мен күрдақ біне бұл именно первичный медицинской помощка оңырар укладкалар барда кәлбеттер, онна барда по приказу де стандарт кәлбеттер. Улыс кейнеттен тейтші мөлтіқ солдан естіақ бөйеліктерге күрі ұйықтақ техника күрджік түргенлік тейбет. Соғытшы кемерік үйске ғыридағына олық сала болар. Джы онна маннық улахан масынаға оларсон, әмчеттер ұлттан қартан еңдібекке бадыраңы батылыбаққа тейектірем. Ара солғы әмтен ғырғақ үрін түгінін өлі дөктірем. Масына күйіғын тіқіншіске тұрғын Иван Борисов бұғарар. Үсіз ат күстәк сәңгәк базыта болан алтта бүдіше көліхелләк. Оман қолы қоғандағыны қырын әліктерге тиер көқтақ. Хан кәлбіп олан бігі кінні өсі тоқтан хүйдден көрілік біт, мантан неде үйретін қаян білден көстен еген. Дағдан әттеққа улахан саңа техниканы уан бір улыз балығата ұлбытам. Итінтен бірдестіре бұл ұлыз алданға кәлдім. Білген масынаны өсі көрін істен баран сылазғыны әбен оңыруақтырам. Жоғыл кәнне сүрді бүтінен барықтырам. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Чекускай. Бенте пондата социальный өйебілі көрі кәрескетін қаңатта. Әхілгеттен 90-ню маңнанғы күніттен. Социальный қаралта онна Роструд органнара аны сылжы бүттілі бүрдерін пособияларын ұйтар болуға. Ол күрдік үлеті соқуғылоқ жаңға радиация содылуғар түбеспеттерге, дұробияларға қатшақтақ оларға, баянны сұлыспалақтарға, онна датыттарға көрілер тілі бүрі ұйтыға. Көрілер өйебілі толору іспейхеген дойды пенсия пондатын сайтығар керен. Білсе қасөп.
Республикаға бәйе жарықтағы болу тәнейер. Біліңі тұрғынан 15 түхінші кейі нолуқ сұлыс батығыр білетенен үлі арас қайыз қатығыр үлелер. Ол егер жону тейі тағы өңетігер әлбәқ нолуғы келдер біттер. Арас бәйе жарықтағы жон рекламаны оңыру, етенне баттақ кірейі, тыңырық оңыру күрді қайызқаларға қоты ұлысы біттер. Үлелері тақсылақ боларғар сударысты баттан арас көме көрілер. Қолыбыр хүрбе бір бәйе жарықтағы. Қолбан 9 миллион ағы сүйіз түхіншаны есілді. Сүйіз ағы 11 кейі субсидияға тегісті. Ол егер төлі өбіт нолуқтарын сабыналарғар көмек өрілінне, олықтоқ продукцияны тахарар 5-6 кейі 13 миллионның ағы субсидияны ұлла. Туризмы сайынларыға 16 кейі қарчынан көмек өтегісті. Оны тағынан мен бізіне емкейін үләйттірі әлбәқ сүмені аманы берділер. Китинчи хурби бир салтыми гиден обсаедини китинчи усус консультация берилинде мен на корака он на усае бигулеттер дехпит он на воллана тон самозанятен деркелендер хайдах бли налогтарин төлүүлерин обсаенин хайдах самозанятен булукасы бүү тух көмө бари самозанятен дергадин итиктах келелер бияка. Келер хылга тон бияха түйет зональный форум болуқтах, аныскы хылга түйет улуска, ола табли центральный, тибилю бөрех, арктика. Ну тон нукютевит, он на тон аныскы хылга мия субсидиевит, анук же халыға ден эринебит. Үріні таптачыларға баянны искусствоны сенгер әчілерген Аллақ, мене қаңалас баянисты радиана аттамыт кенеге тағысты. Манны кенеге республикаға бастықынан бәшәттенне. Соның тахарыға сақасыргер музыкалны искусство сайдытығар бәйлерін сүнкен қылаттырын келер сипет жонтуғынан материаллар, қартысқалар қомуллан 9 түхімәғанен оңы холлы бұд. Кенеге сүрақтан етігер культура үләхеттері, музыканы сенгер әчілер мұстан, баян саха жонын дұхатын кылын тарыян, күн бүгінгі ері саха төрі доғы холын қарсы ғырылан, музыкалны искусство бір салатын бұхытнан сайдан келбеген кепсеттілер. Кенегеға анығы кәм ердебілінен куяр кодынан ұрғылары етеніне нәхелектер кемлерін істе қасет. Бұл кенеге ұлысқа баян қайта қаханытын сайдыбытын, тарғамытын, кемнәқ мұнай сағалабыттарын, үлілет қамсан ақпыттарын сәйірге, баянистары бәлемнер өрақ күхаларын, ұхиятшыларын, ұчуталларын, педагогтарын білгеннәрі. Оны тағанан ұрғы кемттен сағалан, бүгінгі кеме қаван ұлыс нәхелектін бөліққарарын баянистар айыр үлелерін, Олықтырын сұрдатар ақтыйлар, баяңын аммыт ноталақ ұриялар, ағатшы қолғамтатын тардия дейханы бет. Соның мұт етеннік бүгінгі күн өте сонуннақ болын көрсе қадере.